Oh freck, wat eng Hëtzt, se ass bal net ze erdroen. Jo, an dat Schlëmmst, zënter Joren oder scho bal Joerzéngte warnen d'Wëssenschaftler virdrun, dass et ëmmer méi waarm wäert ginn an dass mer och ëmmer méi Phase wäerte kréien, wou et extrem vill reene wäert. De Problem ass zënter Jore bekannt. An et ass kloer, eis Regierung ass elo net eleng responsabel, mee d'Fro ass, Huet se genuch gemaach, fir dëser Situatioun entgéintzewierken, sou gutt wéi et geet? An do ass d'Äntwert kloer, leider net. De Staatsminister Luc Frieden huet zwar wéini a senger Ried fir Nationalfeierdag gesot, hie géing sech an eis eng Gesellschaft wënschen, wou e Liewensmodell huet, deen an dem Respekt vun de Grenze vum Planéit wär. Dat ass jo gutt gesot, mee mir si wäit dovun ewech a Lëtzebuerger Regierung mécht am Ablack och nach net genuch Efforten dofir. Tatsaach ass einfach, datt mer dës Situatioun vill ze vill op eis zoukomme gelooss hunn. Mir hunn zwar Saache gemaach, et soll een d'Welt net schwaarz a wäiss gesinn, et ass schonn eppes geschitt an der Energietransitioun, et gëtt Gemengen, déi maache méi wéi Gréngs an den Uertschaften, mee et geet ebe bei wäitem net duer. An ech huelen Iech do just eng Zuel, déi esou vill illustréiert. D'EU seet, net de Mouvement, d'EU seet, datt tëschent 1980 an 2024 d'ekonomesch Schied fir Lëtzebuerg, well mer Ëmweltproblemer hunn, 1,4 Billiounen Euro sinn. Jo, der hutt Iech net verhéiert, 1,4 Billiounen Euro Schued duerch Ëmweltproblemer zu Lëtzebuerg. Dat seet d'EU. Dat weist, mir hunn an de leschte Joren net genuch gemaach. Dat Geld do hätte mer kënne wierklech richteg gutt investéieren an d'Energietransitioun, a méi Gréngs an den Uertschaften, jee, eppes wat eis alleguer notzt. An eise waarmen Appell ass, Hei, dës Hëtzt ass net méi ze erdroen. Mir kréien net méi alles geännert, mee mer sollen alles maachen, dass dës Situatiounen net zouhuelen oder net onmoosseg zouhuelen, wat eben nach méiglech ass, a fir dass se esou erdréiglech wéi méiglech sinn. De Mouvement Ecologique widderhëlt dowéinst seng Ureegungen, déi e scho ganz laang gëtt, well dat heite war virauszegesinn, datt dat géif geschéien. A lo muss eppes gemaach ginn, fir dës Extremwiederereignisser an d'Klimakatastroph anzedämmen an och d'Folgen dovunner ofzemilderen. Fir d'éischt mussen d'Grënn bekämpft ginn, déi iwwerhaapt zu diesen Extremwiedersituatioune geféiert hunn. Dat heescht, fossil Energien sollen net weider ënnerstëtzt ginn, mee de Staat, anescht wéi bei der Tripartite elo beschloss, muss wierklech déi erneierbar Energien ënnerstëtzen, den Ausbau vill méi fërderen, déi finanzschwaach Haushalter och bei der Energietransitioun ënnerstëtzen. En anere Punkt ass d'Klimaadaptatiounsstrategie, déi elo verstäerkt soll ëmgesat ginn. Dat ass e ganz neit Dokument, dat erauskomm ass, an dat soll net just Pabeier bleiwen, mee do si lauter Moossnamen dran, wéi mir eis un déi Verännerunge vum Klima upasse kënnen. An dat geet iwwer ganz vill verschidde Secteuren, ma do muss elo gekuckt ginn, wee wat bis wéini mécht. E ganz wichtege Punkt an deem Ganzen ass d'Begréngung. Ee wichtegt Instrument, dat et esou nach net gëtt, ass ee Gréngplang, also eng kohärent Strategie fir allgemeng, wéi, wou, wéi eng Gréngflächen ugeluecht ginn. An dëse Plang sollt am beschte Klimawandel, Biodiversitéit an Liewensqualitéit matenee verbannen, sou datt een e laangfristege Plang huet, deen déi 3 verschidden Aspekter, déi immens wichteg sënn an och an Zukunft nach vill méi wichteg wäerte ginn, ofdecken. D'Reform vum Naturschutzgesetz, wéi et bis elo geplangt ass, däerf op kee Fall esou duerchgefouert ginn, well dat wäert zum Verloscht vu bestoende Gréngflächen an de bestoende Quartiere féieren. Konkret Moossnamen, déi een elo kinnt maachen, wier bei all Chantier, dee geplangt gëtt, sief dat eng Strooss, sief dat een Haus, sief dat e Quartier, einfach d'Gréngs als Gesondheetsinfrastruktur matzedenken. Hëtzeinselen mussen identifizéiert an entsigelt ginn. Privatpersoune solle vill méi finanziell ënnerstëtzt ginn duerch Subsiden, wa se Gringdiecher uleeë wëllen, falls se hire Schottergaart ëmwandele wëllen an een naturnoe Gaart, dee méi Reewaasser kann ophuelen. Dann soll och den Inneministère een ambitiéist Bautereglement virleeën, dat eng beschtméiglech Reewaassernotzung virgesäit, eng staark Duerchgréngung an och d'Energietransitioun virundreift. Och baussent vun de Stied an der Landschaft sinn eng ganz Rei Mesuren ugesot. Dat éischt wier hei d'Reform vun der Landwirtschaftspraxis. Dëse Secteur muss ënnerstëtzt ginn, fir och dem Klimawandel Meeschter ze ginn. Hei mussen Humusopbau, eng divers Fruchtfolleg an déi extensiv Weedehaltung vill méi gefërdert ginn. En anere Punkt sinn d'Renaturéierungen. Mir musse Fiichtgebitter renaturéieren, fir datt eis Landschafte vill méi resilient ginn an och méi Fiichtegkeet ophale kënnen, wéi zum Beispill Suppen a Flëss renaturéieren. Drëtte Punkt ass dann eng méiglechst naturno Waldbewirtschaftung fërderen, ebe mat ugepasste Mëschwälder, déi och dem Klimawandel standhale kënnen. Bei dëse ganze Mesuren däerf och de Gesondheetsministère seng Responsabilitéit net vergiessen. Et geet net duer, just e Plan canicule ze maachen, dee wichteg ass, Mee och déi aner Mesuren sinn Upassungen un de Klimawandel, un d'Klimakatastroph. An hei spillt einfach eis Gesondheet eng immens grouss Roll. Zu gudder Lescht dann. Déi national Resilienzstrategie. Lëtzebuerg soll resilient ginn, mä leider ass dës Strategie relativ ökologesch blann. Dat heescht, datt all déi Punkten, déi mer elo opgezielt hunn, do net immens beuecht ginn. Dës soll direkt geännert ginn. Eise Communiqué a weider Infoen fannt Dir op eiser Internetsäit www.meco.lu.